jotono lamsogo tinini class o. Tini chwng kwtal topic swngnai. Tini topic hwnkhe Kokborok bai Dimasa kok solaimani tei phelaimani. Chwng thanai puilani class rogo bo chwng saimankha je kok Sino-Tibetan kok bosongni je language rok tamo tamo. Hwnkhe Sino-Tibetan kok bosongni omo hai khe Tibeto-Burman, Assam Burmese khlai, Bodo Naga khlai, aboni khe paithago Bodo, paithago Bodo group ni ba Bodo bedek ni kaichi language ongkhorwi phaikha. O kaichi language ni bisingo no o Kokborok Dimasa tongo. Hwnkhe aboni bagwi je glottochronology hinwi sakha ang norokno naithangjak puilani class rogo. O glottochronology ni bisingtwi kok, kaisa kok bai tei kaisa kok buphuru kaklai, bo bwswk kaklai tei bwswk sollai, abo hai kaisa raida tongo, mane formula. A glottochronology ni formula bai kaisa kainwi kok ni bisingo kaklaimani year naijago. Hwnkhe je H.A. Gleason bini An Introduction to Descriptive Linguistics ni kaisa bini boi, bini bijap, a jagao bo je samani je kainwi kok ni bisingo jodi 66% solaikha hwnkhe 1000 swkang borok kaklaikha hinwi mano. Tei 44% jodi kaisa kok bai tei kaisa kokthairok solaikha hwnkhe 2000 bisi swkang kaklaikha hinwi mano. Hwnkhe oro chwng nukha je Kokborok bai Dimasa o kainwi kok, borok kainwi bisingo bwswk percent solai hwnkhe 55 to 60, mane 55 to 60% kokthairok same solai tongo. Hwnkhe aboni bagwi kaisa anumanik, amo kono exact to wngya, tokhono anumanik romwi nakha je o glottochronology aboni raida bai romwi nakha je 1200 ni simi 1400. 1200 ni simi 1400 o bisi kwcharno Kokborok bai Dimasa kago. Mane Dimasa ni Kokborok, Dimasa ni Kokborok kagwi phaio. Hwnkhe abono je Kokborok bo jorao ba bwswk bisi bwswk swkang je Dimasa Kokborok kaklaikha hinwi sakha, hwnkhe o glottochronology aboni raida rwgwi saimano je Kokborok bai Dimasa 55 to 60% solaio, aboni bagwi 1200 theke, 1200 ni simi 1400 o bisi swkango Kokborok bai Dimasa kaklaikha hinwi mano. Hwnkhe phaidi tabuk chwng nainai je Kokborok bai Dimasa boro boro, mane bwswk bo kokthairok solai tei bo bo kokthairok khe pherlai, mane solaimani bai pherlaimani chwng abo nainai. Oro naidi, chwng je sao borok bo abotwino sao, borok tabuk bo abotwino sai tongo. Hwnkhe oborok khe same to same kunu khibina kwrwi, mane pura same to same solai. Naidi oro jemon ang khe borok bo ang no, ani khe borok bo ani, nini, nwng khe borok bo nwng, nini khe borok bo nini no. Khe mai, mai mane dhan, borok ta mai, abo borok bo same abotwino. Khe ma, mai, ma, mother, ma. Abo same borok bo ma no. Khe oborok wngkha mane solaimarok. Abo kunu khibina kwrwi, pura same to same. Hwnkhe kisa kisa pherlaimani, mane bisi bo pherya, kisa kisa. Abo khe romni ama, ama hwnma jagao borok khe amai, mane amar ma hwnma ta, ama mane amar ma. Hwnkhe borok khe amai. Khe ano khe borok khe ang khe hinwi sao. Hwnkhe thwi, mane rokto hwnma jagao, rokto thwi hwnma borok khe thi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe bwsai. Bwsai mane sami, mane bwsai. Aro khe borok jusai hinwi tongo. Hwnkhe obono je kokthairok, Kokborok bai solaimani kaisa, tei kaisa khe kisa kisa pherlaimarok. Haiphano mane chini kok haino wngo obo. Hwnkhe next point o chwng nainai je tamo tamo pher tong. Next three point o hwnkhe aro khe jemon cho, chwng je cho khorang khlaio, Aro boni hinkhe jo, mane, tamo hwnai je, je khorang phaio ta. Jemon chwng, chwng mane amra, mane chwng ma jaga borok khe jwng, chwng khe borok khe jwng. Hwnkhe jemon chini, hwnkhe jini, chini mane amader, borok khe jini, hwnkhe chwla, mane purush, purush, chwla, hwnkhe borok khe jwla, mane cho ni jaga o jo ni khorang phai. Cho hwnkhe borok khe jw, chwla, jwla. Hwnkhe achai, achai mane jonmo khaima ta, jonmo achaimani. Achai hwnkhe borok khe hajai wngthung, hajai. Hwnkhe abo hai, abo khe pheri thang cho ni jaga jo wngmani. Hwnkhe oborok cho ni jaga jo wngmani. The next four point o hwnkhe, aro hwnkhe tamo nuk chwng to ni jaga do wngo. Obo same o chwng Bodo language o bo swrwngkha. Bodo o bo same to ni jaga o do wngo. Oro khe Dimasa o khe bahai khe sajak. Oro twi, twi hwnkhe borok di hinwi hwno. Twi hwnkhe di. Mane to ni jaga do ni khorang phai khe thok, thok ma jaga o dao. Thok hwnkhe dao. Hwnkhe abo boni bo motamuti amo haino borok bo bidi o toktwi mane bwtwi abono borok bidi hino. Hwnkhe tei je o bwtwi, mui bwtwi abono bidi hino. Hwnkhe chwng bo abono bwtwi bwtwi. Sudu khorang high tone, low tone no simi chwng bujilaio. Hwnkhe amtwi haino chwng tokha hwnkhe daokha, amo Bodo bo amtwi wngo. Hwnkhe i oborok wngkha to ni jaga do wngmani. Hwnkhe oborok norok kaham khe naidi o point rokno kaisa kaisa khe, je to ni jaga do wngmani kaisa kaisa khe norok point rokno swrwngdi tei example rogo kaham khe norok bujiwi example rok norok rwdi, example rogo norok o exam rogo o to ni jaga do wngmani o example rok kaham khe norok bujiwi rwdi. Tei kaisa hwnkhe four number, sorry, five number point o hwnkhe po ni jaga bo wngmani. Obo same je Bodo o chwng swrwngkha omo po ni jaga bo wngo. Mane P ni jaga o B wngo ta. Hwnkhe abo bo jemon pon. O je pon hinmani borok khe burun, burun. Pon no borok khe burun, burun. Mane po ni jaga o bo phaikhe burun, burun. Hwnkhe amo to pherjak no, haiphano po ni jaga bo wngwi thango. Chwng pon hwnma jaga boni bo, bo phaio. Punjuk khe boni burunjuk, burunjuk. Yamtwi hai khe po ni jaga bo wngo. Six number point o hwnkhe tamo, ko ni jaga o go wngmani, mane K ni jaga G wngo. Je jaga chini Kokborok o ko tongkha hwnkhe, ko ni khorang tongkha hwnkhe, Dimasa o hwnkhe go ni sound, mane go khorang phai, G wngo ta. Hwnkhe tei kokthai ni paithago K tongkha hwnkhe ba K khorang tongkha hwnkhe aro ao, ao phaio, mane ao khorang wngo. Oro naidi example, jemon kolok, kolok mane lomba. Kolok hwnma jaga o ko ni jaga G phainai, hwnkhe o last o K, K khorang tongmani lok hwnma jaga o, a jaga khe ao, ao phainai. Hwnkhe tamo wngthangnai galao. Hwnkhe abo haino bohok, bohok hwnma jaga o bo, aro khe tamo wngkha kisa juda wngkha, aro khe bohok, bohok wngkha. Bihik hwnma jaga khe bihi wngkha, o last ni K kwmai thangkha. Hwnkhe baksa o je formula mote no wngo, baksa khe mane aswk solya ba formula hai wngya. Abo hai rok tongo. Haiphano kisa kisa mane solaio ta. Tamo bihik hwnma jaga o bihi, bihi, borok khe bihi hinka ta. Mane K ni, ko ni khorang phailiya. Aswk se hwnkhe tei kaisa khe borok. Borok hwnma jaga o khe burao wngkha, burao. Mane manush mata burao. Khe norok hwnma jaga khe nwrao. Yaptwi hai wngkha. Hwnkhe tei jemon oro tongo thok hwnkhe thao wngkha. Hwnkhe tok hwnkhe dao wngkha. Tok, o last o K khorang gwnang tok. Last ni je K khorang abo tamo wngthangnai ao wngthang. Khe T ni jaga o khe do, mane di wngnai dao. dao wngwi thangnai. Khe obo chwng Bodo ni swrwng phuru bo Kokborok bai Bodo ni pherlaimarok aro bo chwng obono swrwngkha. Khe Dimasa o bo same no, obo haino nukjago. Baksa, baksa to wngya, haiphano omo hai T ni jaga do wngo. Hwnkhe baksa to solya. Hwnkhe abo haino chwng nugwi mano 6 number point o. 7 o same. Aro khe 7 number point o khe chwng nuknai aro kunu mane aswk formula bo aro kunu samung nangya. Mane pura different, mane pura pherlaijak. Formula bai kunu amo connection kwrwi amo hai. Naidi oro pura pherlaijak, amo khe okra hwnma jagao chwng je okra hwnmani. A jagao borok khe tamo hin, borok khe kurao, khurao, khurao. Hwnkhe abo hai borok khe amo solya. Pura change mane pherjak. Hwnkhe norok hwnma jaga khe nisi. Borok, borok mane tara, mane tahora hwnma ta tara. Borok khe tamo hin bongsi, bonsi. Tei abo hai khe sao. Hwnkhe norok no hwnma jaga khe nisi khe, nisi khe. Hwnkhe twi kutung hinwi hwnmani borok khe tamo sakha digudung, digudung. Mane kokthai pherjak. Haiphano baksa o je formula to ni jaga do wngmani amo thaisa thuisu milio. Hwnkhe ko ni jaga ko wngmani amo thaisa thuisu milio. Twi hwnkhe borok khe di wngkha. Kutung, kutung hwnma jaga khe ko ni jaga ko wngkha, to ni jaga khe do phaikha. Gudung wngkha ta. Di gudung. Khe amtwi hai kaisa kaisa formula bai mili thango, baksa khe abo miliya ta. Khe oborokno o point rokno norok swrwngdi, kaisa kaisa khe point khlaiwi, bini example rok rwui norok kaham khe bujiwi o je formula to ni jaga do wngmani, ko ni jaga go wngmani, tei last o ko tongkha khe a wng thangmarok, hwnkhe P ni jaga B wngmani, oborokno norok o formula mote naiwi bini example o kaham khe bujiwi norok rwdi. Khe amtwi khlai norok swrwngdi, khe norokni exam rok, final exam rok kaham no wngnai. Norok kaham khe o class no naidi, norok bujiya wngwi tongkha khe, mane pause rok khlainai norok nai naidi, je kokthai rok borok pher. Khe jodi abono karwi bujiya wngwi tongkha khe norok comment section o thangwi norok ano sahorwi mano, norokni question, norokni doubt tongmarokno aro comment section o sai mano. Hwnkhe norok abono karwi bo norok chini website o thang mano, chini website ni link o video ni description o rwjak tongo. Norok aro thangwi chini website o norok visit khlai mano. Aro o topic ni pura details clear khlaiwi aro notes rwjak tongo ba provide khlaijago. Norok aro thangwi, a website thangwi norok notes bo naharwi pori mano. Tei aboni karwi bo summary bo nai norok aro nokni bujiya rok clear khlai mano. Tini topic aswkno khlai sinai, next class o kwtal topic tubui norok bai hai malai phinai. Jotono kaham tongbaidi, jotono hambai.